Naidi bai rok hwnkhe tabuk Kaitorni kaimung tamo hinwi sai khwnarkha kisa naharnai. Tei malwi himnairokni saka-o borokni suar tongnai. Hakhe Kaitor borokno bono kosol khe snam kha, chwla tei bwrwi khe borokno snam kha. Tei Kaitor hamari rwui borokno hai hwnwi sa kha, Er di tei bang di, ha-o kuplung khlai di tei borokno yapha-o ton di. Phiya twijalangni arok tei nokhani toksa toktwirok tei ha saka-o tongnai langma gwnangrokno kok khna rwui ton di. Hakhe Kaitor hai hwnwi sa kha, Nai di, ang o ha saka-o tongma bebak bwchlwi gwnang buphang uaphangrok tei bwthai thainai bebak buphangrokno nini chamungni bagwi rw kha, aborokno nwng cha di. Ha sakani bebak malrok, nokhani bebak toksa toktwirok, ha sakani bebak malnairok.